Pare, katagal naman ng pulutan natin. Hindi mo nyo. Kala ko ba bumili na Andox yun? Ano ba? Kaya na pala eh. Woo! Wow! Hindi pa ba kayo minam? Oo pare, ngayon nakatagal mo naman pare. Hindi mo naman yan. Ngayon dyan pare. Hala ko, ngayon yun lang. Matagal lutuin pre. Lutuin. Ilagay mo sa bibig mo. Agatin mo. Huwag mo ibababa. Mahulog. Huwag mo ibababa. Huwag kayo yung. Masarap. Tingnan lang. Ilong mo. Ganyan mo lang dyan. Kaya tuhod. Salamat ka, pango ka. Hachu! Tingnan lang. Mahulog yan. Pila ka para pag nalagay. Yan, bila ka lang. Labas mo dila lang. Ayun o, ganyan. Ayun, labas mo dila mo. Dila ka lang. Okay, bulsa. Okay, tik. Ano yan lang? Bato. Dila ka lang, Ting. Ganun. Uy! Balik mo ulit sa ilong. Patay! Uy, nili yun, bay! Nili yun! Unsa in English iro? Dog. Unsa in English iring? Cat. Unsa in English og ulan? Rainbow. Unsa in English og pan? Panisal. Unsa in English og yuta? Yuta. Unsa in English kandila? Nalagkot. Unsa in English og bangko? Silya. Unsa in English og suga? Purisin. Unsa in English og eraser? Kurulya. Unsa in English og lapis? Ballpen.
Bulpin. Dili. Unsa in English lapis? Diba? Kurulya. Oo. Unsa in English ballpen? Kurulya. Unsa in English potpot? Ido. Unsa in English og series? Tulbas. Unsa in English og jeep? Pajero. Hello. Unsa in English og unsa pa? Bike. Bisikleta. Hello. Right kay bay. Unsa in English motor? Tricycle. Unsa in English og sigarilyo. Magburo. Unsa in English og balas. Simento. Unsa in English og sagbot. Bermuda. Unsa in English og bulak. Flowers. Yes, flower. Unsa in English bulak? Flowers. Yes, flower. Flower. Unsa in English og tubo. Patimbang. Unsa in English og dagat. Lansa. Unsa in English og sakayan. Speedboat. Unsa? Speedboat. Unsa in English sakayan? Speedboat. Unsa in English shampoo? Samsel. Unsa in English og buaya? Koraday. Unsa in English og barko? Secretary. Unsa in English chini? Ang halin ng bata. Lan, tangalin na Lan. Uy, tangalin na uy. Girlfriend mo nasa labas. Gago, wala akong girlfriend. Diba?